I whānau ake te ahurea tino rangatiratanga i te whakatūtū puehu. Hei tā te tangata nāna tēnei kaupapa i whakaara, i puta ake ai tēnei kaupapa i te korenga o ngā tikanga Māori i roto i ngā whakataetae kapa haka kura tuarua o te wā. Nō tēnei tau eke ai te whakataetae nei ki tōna tau 21. Hakoa, e kore ētahi o ngā kanohi kitea o te kaupapa e whai wāhi atu, kua ara ake te reanga hou. Nei rā te pūrongo a Hania Douglas. Kua pōhiritia ngā ākonga Māori o Tāmaki Makaurau ki runga o Manurewa. He kaupapa nui kei te haere. I pihi mai te kaupapa nei i te kura o Ngā Tapuwae, me te aha, I te ekenga o te kaupapa o Te Ahurea Tino Rangatiratanga ki tōna 21 tanga, ka hoki nga mahara. I tīmata i roto i tētahi hui kaiako Māori o Tāmaki Makaurau, tōna tikanga ka haere tuatahi ki ki Tīpene. Engari kāre a te poari i whakaae i taua wā, ā, nō reira i haramai ki a mātou. Engari he mea i whakatauria e ngā kaiako Māori puta noa i Tāmaki Makaurau. I tōna tīmatanga mai, he kaupapa rangatira mō ngā kura Māori, he kaupapa i whakapuawaitia mō ngā kura tutuki pai i ngā āhuatanga katoa o te reo. Tērā hoki te reanga hou, kua noho hei piki tūranga mō te kaupapa. Ko tā mātou pāpā tētahi o ērā, ko June Māriu, ko, i taua wā ko Hēni Green, ko Arkley Fong, ko Hōri Pōmana, Ā, tērā momo, nā rātou tēnei i whakatū, kia motuhake ai te tū a te Māori, ā, i runga anō i ā rātou ake ture, i ā rātou ake whakaaro, i roto, i runga anō i tō rātou ake pūtea. Kia kite au i ngā kura hou kua tae mai, ā, pērā ki a Waiheke, rātou kua tau mai ki te whakanui i tō rātou nei kura hoki me te kaupapa hoki. Heoi anō, I tēnei tau, ko te kura tuarua o Te Kapunga te kaipupuri i te mauri o te kaupapa. He mīharo nā te mea kei te tū tēnei kaupapa i runga i te mana o tēnei kura. Engari ko te tūmanako ko te kaupapa. Kua tino tipu tēnei kaupapa hakoa āhua 12 ki te 17 ngā rōpū ia tau, Ko aua rōpū rā, kua roa e haramai ana ki tēnei kaupapa. He mea e whakanui ana i ngā oati o aua kaiako. 11 ngā rōpū ka tū ki te papa o Tānerore o Hinerēhia, me te aha, ko ngā rōpū e rua ka mārewa ake ki te kahu o te wai, ka whakakanohi i te rohe ki ngā whakataetae ā-motu. Hania Douglas, Te Karere.